Агууехэ илалта нангин һайндэр. Эхэ һайхан оронойнгоо түлөө баатаршалга гаргаһан сэрэгшэдэйнгээ нэрэ мүнхэлхэ үдэр. Жэл бүхэн манай гүрэн дотор, манай хотодошье Илалтын жагсаал үнгэргэгдэдэг. Агууехэ дайнда хабаадаһан ветеранууднай жэлһээ жэлдэ үсөөн боложол байнхай. Жагсаалда Агууехэ дайнай, ара талын ажалай ветеранууд, дайнай үеын үхибүүд, Афган, Чечен дайнай болон сэрэгэй тусхай ябуулгын ветеранууд ерэнхэй. Үхибүү хүн байгаад лэ, тэндэ манайхин диилэжэл, диилэжэл байна гэжэл һайханаар хэлэдэг байгаа л даа. Би жаахан үхибүү, ехэ баярладаг байгаабди тиигээд. Тиимэл даа. Энэ Илалтын болоо һаань, бидэ иимэ һайханаар байха аргамнай байгаагүй. Ехэ илалтаһаа боложо бидэ булта бүхы амитан зон энэ манай Совет гүрэнэй һайхан байдалтай, жаргалтай байна гэжэ һанажа даа. Иимэ ехэ праздник харахадаа досоомни яһала хүтэнэм. Бидэ 9 числа болоходонь хадаа бидэ үһэ юугаараа дуһаажа, яажа, хаража, яһала досоомни яларна харахадаа. Ехэ үдэр боложо байхада, досоомни һайн хаража байхада, амаржа һуунам. Заншалта ёһоор жагсаалда сэрэгэй элдэб частьнууд, хуули сахигшад, сэрэгэй һуралсалай түбэй оюутад, курсантнууд, эдир сэрэгшэд, Монголой зэбсэгтэ хүсэнүүдэй сэрэгшэд, анха түрүүшынхиеэ «Воин» түбэй түлөөлэгшэд хабаадаба. Жагсаалай механизированна хубиие суута Т-34 танк нээжэ, удаань мүнөө үеын дайшалхы болон тусхай унаанууд ябуулһан байна. Мүнөөдэр манда майн 9-дэ парадта ерээд байнабди. Би хүдэлдэг Эсэгэ ороной хамгаалагшадай жасада. Тиигээд мүнөөдэр 150 хүниие наашань асараабди, ветеранууд и гээгдэһэн хүбүүдэй гэр бүлэ. Илалтын жагсаал үзэлэй гоё байна, гоё техника, манай сэрэгшэд үзэлэй гоёор маршараа байна. Тиихэдэ үзэлэй гоё үдэр боложо байна. Мүнөөдэр иимэ жаргалтай ажабайдалаймнай эхи табиһан ехэ хэрэг ха юм даа. Тиигээд лэ бидэ энэ 1941, 45 оной энэ халуун дүлэн соогуур гаража, баатаршалга харуулжа, ами наһаа гамнангүйгөөр энэ ара талада манай эжы абанарнай орой 24 саг соо ажал хэжэ, өөһэдөө хооһооршье байжа байгаад, хүйтэ найтаар энэ илалта ойртуулха гэжэл ажал хэһэн хүнүүдтээ, энэ эжы абанартаа, дээдэ манай үеын нютагайхидтаа ехэл баяр хүргэхэ байнабди. Тиигээд лэ мүнөөдэр манай гүрэмнай ехэ дэгэлгэрэнги 80 жэлэйнгээ ойн баярые тэмдэглэжэ байхадань, сэдьхэл соо ехэ омогорхол түрэнэ. Тиигээд бидэ баһа энээндэ хабааданабди, бидэ баярланабди, тиигээд омогорхонобди энэ илалтаараа. Шухала һайн үдэр гээшэ ааб даа. Манай болоходо эжы абанар хуу яһала хүндөөр ажаллаһан, яһала хүндэ саг үнгэргэһэн хүнүүд. Тиигээд Илалтын лэ үдэр иигэжэ маанараа баярлуулжа, жаргалжа байха юмнай, дүтэлүүлжэ байһан хүнүүд. Тиигээд ехэ дохи дохино гээшэ ааб даа, доро дохино гээшэ ааб даа. Илалтын жагсаал гү, эгээ түрүүшынхиеэ энэ һайндэртэ байнам. Тиигээд ехэ гоё юумэн лэ үнгэржэ байна гэжэ хэлэхэ байнам. Ямар олон тэрэ буу юунтэй машина юухэд ябана гээшэб. Экранизаци юумэн машина дээрэ байхань ямар гоё байгаа. Тиихэдэ иимэ олон войскотойбди гэжэ ойлгоогүй. Мүнөө мүнөө шэнэ мэдэжэ байнам. Хүршэ Монгол гүрэн дайнай үедэ маанадта ехэл туһа хүргэһэниинь мэдээжэ. Дулаан хубсаһа хунар, мяха тоһонһоо эхилээд хахад сая адуу гэхэ мэтэ. Тэдэнэр 80 мянган сэрэгшэдые фронт руу эльгээһэн түүхэтэй. Һүүлэй үедэ Монгол армиин түлөөлэгшэд Илалтын жагсаалда мүн лэ хабаададаг болонхой. Бидний хувьд энэ хамгийн том баяр. 1945 онд Германы фашизмыг Советской Холбоото Улсын дайчид, ард түмэн ялж, дэлхийд энх тайван тогтоосон ийм баярын өдөр. Тэгээ өнөөдөр тэр тусмаа хамгийн том юбилей болж байна. Одоо 80 жилийн ой гэдэг бол түүхэт 80 жилийн ой одоо маш том баяр аа. Монголын ард түмэн ч бас энэ ялалтанд өөрсдийнхөө хувь нэмрийг оруулж ирсэн. Монголын бүх ард түмэн малтай нь малаа, ажилч албан хаагчид нь цалингаа өгч ирсэн. Та нар сонссон байх. олон-олон тусламжа үгэжэ байһан, тэрэ эсэгын гутал, бээлэй, бусад дулаан няхиидэл, за, тиигээд морь, за, танкын цуваа, нисэхэ онгосоной бүтэн бүтээл гэжэ тусалжа байһан гэдгийг мэдэхэ байха. Бидэ баяртай байна энэ арга хэмжээндэ оролсожо байгаадаа. Агууехэ Илалтын һайндэр гансал хотын ажаһуугшадта, ветерануудта болон дайнай үеын үхибүүдтэ шухала бэшэ, хотын дээдэ тушаалтадта баһал. Энэ ехэ гоё манай һайндэр боложо байна гээшэ даа. Хүлеэжэ байдаг, жэл бүхэн эгээл манай хүлеэжэ байдаг һайндэр болоно гээшэ даа. 80 жэлэй Илалтын һайндэр боложо байна. Энэ аюултай дайнда. Тиигээд энэ олон хүнүүд сугларанхай байна, хаража байхадань, манда энэ ветеранууднай, дайнда хабаадаһан ветеран тыла эндэ байна, ерэнхэй. Дайнай үхибүүд хуу эндэ сугларанхай байна, олон хүнүүд, тиигээд Монголһоомнай олон хүнүүд ерэнхэй байна, айлшад, хараба гээшэбди, жэл бүхэндэ хабаадажа байна, тиигээд эдэнэр лэ хуу энэ сугтаа гээд лэ Илалтаяа хуу хабаадажа байхада ехэ гоё зохид байна. Хүнүүд хуу ерээд эндэ хуу һанажа байна, өөрынгөө үдэнгөө баһа абажа энэрээ хуу юундэ гэхэдэ энэ сугтаа энэ дайнда хабаадаһан, эндэ тылдэ баһа ажал ябуулһан хүнүүдтэ, юундэ гэхэдэ Улаан-Үдэ хотодомнай олон эвако госпитальнууд байдаг байгаа һэн. Эндэмнай тиигээд лэ ажал хэдэг олон хүнүүд байһан байна гэжэ, завод, фабрикуудта хүдэлдэг. Тиигээд энэ юун байхадань манай город трудовой доблести болоһон Улаан-Үдэ хотомнай. Тиигээд эндэ хүн бүхэндэ, айл бүхэндэ хабаадаһан хүн олон байна, хуу дайнай хуу һанажа мэдэжэ байха ёһотойбди. Мартангүйгөөр дайнай зүрхэндөө, һанаандаа абаад ябахадамнай. Тиигээд энэ үхибүүдтээ хуу хэлэжэ байха ёһотойбди, иимэ ехэ дайн болоһон гэжэ. Тиигээд олон хүн наһа бараһан байна гэжэ, 27 сая хүнүүд. Тиигээд дайнай хуу мэдэжэл, иимэ юумэ саашаа болоогүй лэ даа гэжэ. Тиигээд энэ үхибүүднай хуу гүрэндөө дуратай, гэртээ дуратай хуу һайн ябажа байха ёһотой лэ даа. Тиигээд энэ ветерануудта хуу һайниие хүргэнэ гээшэб, элүүр энхые хүргэдэг. Удаан лэ мандаараа сугтаа ябаг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. Илалтын жагсаалай һүүлээр хэтын жагсаал үнгэрөө. Эсэгэ ороноо хамгаалгын Агууехэ дайнай ветерануудай, ара тылын хүдэлмэрилэгшэдэй үри һадаһад, заншалта ёһоор сэрэгэй тусхай ябуулгада хабаадагшадай түрэл гаралнууд баатарнуудайнгаа дүрэ зурагуудтай жагсаалда гараа. Хүгшэн эжынэймни ахань. Тиигээд дайнда ошоод үгы. 34 ондо. Ой, 43 ондо. Тиигээд эндэ мордоһон. Гэртээ бусаагүй. Тии, Илалтымнай үдэр эгээл шухала, эгээл гол манай арадай найр болоно гээшэ ааб даа. Тиигээд лэ зааханһаань би өөрөө тээбиидээ эрэ болооб би. Тээбиимни зааханһаамни тээшэнь бодхооһон. Тиигээд лэ тээби хадаа тии наһатай хүн болоно һэм, 26 оной байгаа. Тиигээд лэ хуу энэ найр тухай хуу хэлэжэл, яажал байдаг һэн лэ даа. Минии нүхэрэй аба Эсэгын дайнда Ленинградска фронтдо служиһэн. Тиигээд тэндэһээ ранение абаад, после осложнений нюдэнүүдынь харахаа болиһон. Тиигээд лэ энээхэн абынгаа празднигые мартангүй бидэ жэл бүри дамжуулжа ябадагбди. Илалтын хүшөөгэй дэргэдэ сэрэгэй тусхай ябуулгаһаа асарагдаһан дайсадай техникын үзэсхэлэн дэлгэгдээ. Эндэ хүн бүхэн тэрэ техникэ өөрын нюдөөр хараха аргатай байгаа. Бидэ энэ үхибүүдээрээ энэ техникэ харахаа ерээбди, митингдэ ошоод. Тиигээд, ну, ехэ баяртай байнабди, 80 жэлэй Илалтын ойгоор. Бүхы буряад зоноо, бүхы Россиин зоноо, бүхы дэлхэйн зониие амаршалнабди. Ой, яһала гоё, манай үхибүүднай досоонь орохомнай гэжэ, харахамнай гэжэ ехэ һонирхожо хаража байна. Агууехэ Илалтын һайндэр хамтын туршалгануудай, илалтануудай урда арадай нэгэдэлые харуулһан нангин һайндэр боложо үлэнхэй. Дайсадые даража, бидэндэ илалта бэлэглэһэн эрэлхэг зоригтой ветерануудта, ара талынгаа ветерануудта доро дохинобди. Манай гүрэнэй баатаршалга хэзээдэшье мартагдахагүй.